Aql-aɣ da tawacult n tẓuri, tawacult imedyazen, ur nettnadi f warrazen, nettnadi s tibni n tudert. Ad s-nini i Mass Ḥmed Leḥlu, ad k-yerḥem Rebbi, iwesseɛ-itt fell-ak, tudert-ik tettkemmil. Ladɣa asefru-inu, neqqar akka les rêves prémonitoires, prémonitoires, neɣ amdan yettwali ayen ara d-yeḍrun ahit azekka-nni. Ladɣa d ayen i yi-d-yeḍran i nekk, mačči akken i neqqar akken d zzux neɣ d zzyada neɣ d ayen i d-yeḍran. Walaɣ ayen ara d-yeḍrun, yeɛgez yimi-w ad d-yeḥku, ladɣa asefru-nni imi qqareɣ tarwa n tẓuri. Targit tettezza-f lmut, gar-i d tidet yeggas, carweɣ mi tmeǧǧed tmeṭṭut, deg Rebbi teẓmeḍ tarwa-s, mi ilul ṣṣbeḥ s umaynut, mi ilul ṣṣbeḥ s umaynut, yenhez wedrar n At Ɛebbas. Deg imi jemden lehdur, lawan d tasusmi i iḍellu, tesmem deg wass-a d asberbur, terẓeg yugaren aqlilu, yeɣli umedyaz anaẓur, yeɣli umedyaz anaẓur, yeǧǧa-yaɣ Ḥmed Leḥlu. Aṭṭan mi d-yuǧew tallit, aṭṭan mi d-yuǧew tallit, tugi tegrest ad tekfu, ṭuqqten lehmum n ddunit, wa semmeḍ, wa d asafu. Ruḥ tura gma di talwit, ruḥ tura gma di talwit, iziɣer-ik ad yesteɛfu. Xas ma tafekka-k tenṭel, xas ma tafekka-k tenṭel, deg uẓekka yerba-tt wakal, ad yidir, ad yejṭuṭel yisem-ik di ddunit mazal. Tudert-ik, tudert-inek ad tkemmel, muḥal tatut ad tt-tennal. Amedyaz ur yettmettat, amedyaz ur yettmettat, awal i lebda d-yeggri, xas ma taseddart snat, tikti-s ad d-teḍwi am yitri, di ṭṭlam ad d-tettak tafat, am wuḍan akked tziri. Amedyaz ur yettmettat, awal i lebda d-yeggri, xas ma taseddart snat, tikti-s ad d-teḍwi am yitri, di ṭṭlam ad d-tettak tafat, am wuḍan akked tziri. Di ṭṭlam ad d-tettak tafat, am wuḍan akked tziri. Tanemmirt-nwen.